Madaydayaw iti Diyos Ama, ang manakabalin Diyos sa amin. Kasi na manen isalaysay, kaligit kayo papanan, igito'y asasao, kilinaon, tilukot ti pagbasaan. Tadik ti kabsat napapatag na inay bagbaga, gapo, iti parang sukimat kaligit ti sasao, ang nagtaod iti Diyos, gapo, kilinaon ti Biblia. Paamo tayo kakabsat nga adda pakasaritaan wenno nakita tayo adalan nga ibagbagana ngem imay ti dalan gapo kadagito isa sa umutlaeng ngayon tayo basaen wenno salaysay gapo kadagiti panpanunot tayo umutlaeng nga nagtaod iti Dios gapo iti sao. Isu kariti kabsat ngayon tayo alaen kadagiti kay papanan na amabasa iti daan atulag iti Proverbio 16 iti 17 iti kalasada iti kinalinteg iso iti papadaw na iti dakes iso nga natakabsat iti pagpanawan tayo gapo kadagiti dinadakes asasao ken dakes a panagpanpanunot. So di kita tibagbagana idi una ng aldaw iti daan atulag kethan nga namati iti dadduma nga kasta iti kay papanan ligitoy adaldalan. Isu nga immay manen iti baro atulag iti paset na pong Jesucristo iti baro atulag na kinunana nga isu iti dalan iti biag. So kadi kita kapsat sukimatin tayo panunutin tayo kadi kapsat adalin tayo digito'y akay papanan na kadi kita pamanetnet mabasa ti Juan 14 iti 6 ni Isos kinunana kenkwana siya kiti dalan ken iti pudno ken ti biag awan ti umay ken ama no di magnakanyak. So di kita kapsatin na ibagbaga idi na pang Jesucristo ket adulatta nagitahan anamati ngayon gana itatta apadawin sabali ti amuda panakaawat da adalan iti daldalan laeng apagmaan ngem iti kabsat no adda tayo toy nga intayo saksukimaten isu digito tintay daldalan asasaunot laeng nga nagtaod iti linaon iti Biblia gapo iti sao gapo iti panunot ngayon tayo daldalan ngagturong sa dingato. So dito kapsatin na ibagbaga analawag adaldalan digito'y akay papanan na. Tarigito'y amabasa iti Galacia 3 iti 15 kakabsat agsao akas ugali iti tao no mapatalgadanen oray si asino saan amabalin adadaulen wenno nayunan. So dito kapsati ibagbagana han nga mabalin adadaulen kadagiti daddo may dinadael da iti pamati da nga napanda iti sabsabali ket inay-nayunan da. So dayta kapsat tin na ibagbaga iti baro atulag ket pangara tayo matitidaan atulag iti Proverbio 30 iti 6 di ka dayo na nagkisa sa una tilaket tatugngaren ka ket masarakan ka amang ulbod. So dayta ti bagbaga na kakabsat nga adulat ta digiti ulbod ta kinuna nga rod adu digiti rumswa amamadto ngay suda ket ulbod. So dayta isu nga digiti kapsat nagtakip digitoy iti daan atulag ken iti baro atulag so nabuo iti Biblia. So dayta tarigiti pamaneknek nga ibagbagana mabasa iti daan atulag iti Proverbio 15 iti 24 iti masirip ti dalan ti biag agpangato gayam dagi sirip tayo sa tagpangato ti dalan ti biag tapno mapanawan na iti tanem na iti baba. So kadagiti kabsat nga ibagbagana nga iti lasag iso may tanem ditoy ket dijay espiritu tayo iso itagpangato nga kabuklan ni kiti nga ibagbagana iti linaon ti Biblia. So kadijay ibagbagana nga ragpaten tayo iti biag nga ganayon
Isumot lang jayjay kararwa tayo. Iso iti may pangato. Ket iso di jay ti aglak iti biyag nga agnanayon. So kadagiti kabsat nakipapaabot gapu kadagiti asasao. Ket agyamanak iti Diyos Ama ang manakabalin so amin. Amen.